Мыхуыры рацыд сывӕллӕттӕн литературон-аивадон журнал «Ногдзау-ы ног хуызы конд номыр. Журналы ног сӕйраг редактор у Томайты Сергей, журнал «Барсичы» бындурӕвӕрӕг ӕмӕ йӕ раздӕры разамонӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй «Ногдзау» тынг ивд ӕрцыди. Цӕмӕй сабитӕн хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕр ӕмбарӕн уа, уый тыххӕй дзы ӕрмӕджытӕ мыхуыргонд сты дыууӕ ӕвзагыл, иронау ӕмӕ уырыссагау. Фӕзынд дзы бирӕ ног рубрикӕтӕ дӕр. Журналы бакӕсӕн уыдзӕн ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ зарджытӕ, цымыдисаг базон, базонтӕ, ӕмбисӕндтӕ, стӕй ма алыхуызон ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Редакци бацархайдта рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ аздахыныл. Уӕдӕ цы гӕххӕттыл мыхуыргонд цӕуы, уый хӕрзхъӕддзинад дӕр дзӕвгар фӕхуыздӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, журнал рухс федта 1937 азы, цӕуы дыууӕ мӕйы иу хатт. Уӕхӕдӕг куыд кӕсут, ацы журнал уже уыдзӕн ног гӕххӕттыл мыхуыр кӕнын. Уый йеддӕмӕ дзы ӕрмӕджытӕ ахӕм уыдзысты, ӕмӕ ӕрмӕст мадӕлон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ сӕ фыдӕлтӕ истори, аивад куыд базоной сывӕллӕттӕ, уый дӕр уыдзӕн ног ӕрмӕджытӕ.